da ni'n licio music da ni'n neud, a da ni'n licio music bands which da ni'n neud efo, achos dyna'r math music da ni'n licio, rili, ia. Pan da chi di dewis cydweithio efo Mell? Wel, da ni'n nabod nhw, yn un peth. Ond mae'n lot o opsiwn na. A maen nhw'n rhad. Fi'n credu bod yn swnio'n rai. So, eitha hapus so far. And, yeah, nawn ni gweld faint mae Iant o gallu meso fel lan nawr hefyd. Yeah, quite a lot from me. Ni di papur wal. Wel, da ni gweithio efo Mell achos bod ni'n mes efo nhw a bod nhw'n dall, da bod ni'n dall yn gilydd a bod ni'n licio'r music. So dda, ben awn ni release tracks ni, mae gen i grw met yma sy'n dall i stuff a eisiau experiment o bach i hynna'n o ran bod nhw'n mastro ar recordio felly, so dathon ni very naturiol iawn, just mynd at nhw. Sy'n studio met chdi, mae'n just llifo lot sgafnach, ti'n mynd efo, ti'n gael lot o laff, gan y ddingau, so... Ie, da ni'n rili licio fo. Lot o bethau'n swnio'r un peth. Ie. Ai. Trio nhw fath o Efo yn rhydd, thing, ie. Da ni'n teddu licio, wel... Ti'n gweld llwyth o bobl yn chwarae'r un bands trwy'r adeg a mae'r sŵn felly'n yr un peth yn y man. Sorry, bod nhw... Ti sy'n? Cael thw cansler yna. O, wedi ffigio plan? Ie. Sbia'r cefn pen fo. Oedd e'n ffocin You've got 2 inches o hairline. And you say practice gyflym, just gweld bai efo'n dod mewn.